adım Gülsüm Yılmaz. Benim babaannem Kırım Savaşı'nda Kırım'dan, Bahçesaray'dan göç etmiş savaş zamanında bir ailenin, 8 çocuklu bir ailenin en büyük çocuğuyum ben. Babamın adı Ahmet Kaşkır, annem Mukadder. 8 kardeşiz biz, en büyükleri benim. 5 Nisan 1940 doğumluyum. Feriköylüyüm. Feriköy İlkokulu'nda okudum. Ondan sonra Tünel'de Dikiş Mektebi'ne gittim. İlkokul mezunuyum yani. Savaş çıktığı zaman Osmanlı Devleti'ne göç etmiş. Anne tarafımda, baba tarafımda Kırım'dan gelmişler. Anne tarafım Bahçesaray'dan gelmiş. Babaannemiz tam Kırım'ın neresinden geldiğini bilmiyorum. Onlar gelip İstanbul'a, Feriköy'e, Şişli'ye yerleşmişler babaannemler. Annemler de Eskişehir'e, Karaçay'a yerleşmişler. Biz eşimle, ben Ordu Kooperatifinde vazifeliydim. Harbiye Ordu Kooperatifinde. Orada eşimle tanıştık. Ondan sonra 1969'da evlendik. İlk önce Fatih'te, Karagümrük'te oturduk. Ondan sonra geldik Yenikapı'da, Katip Kasım Mahallesi'nde oturduk. Orada 10 sene falan oturduk. İlk önce Küçük Langa diyorlar oraya. Hemen girişinde, Küçük Langa'nın girişinde Langa Karakolu vardı. Oradan düz gidince fırın vardı. Sonra 4 yol ağzıydı. Bir Ermeni vatandaşın evinde kiracı oturduk. Yanımızda Ermeni bakkal vardı. Biraz öbür tarafta gene Ermeni bakkal vardı. Ev sahibimiz de Ermeniydi. Yani gayet güzel, insanlar o seneler birbirleriyle sen şusun, sen busun demeden geçinir giderlerdi. Ondan sonra oradan taşındık. Ahşap evde orası. Ufak geldi çocuklarım olduktan sonra. Oradan yeni apartman yapılmıştı. Sepetçi Selim Caddesi'ydi zannedersem. Arkamızda Katip Kasım Camii, Katip Kasım İlkokulu vardı. O İlkokulun hemen yanında döndüğümüz sokakta, sokağın ortasında Tezveren Dede vardı. Orada 10 sene herhalde oturdum. 1984'te oradan biz Küçükçekmece'ye taşındık. E5'in yolunun üzerindeydi evimiz. O zaman köprü falan yoktu orada. Karşıdan karşıya yol ayrımı da yoktu. Birçok kazalar olurdu yolda. Mesela o senelerde hiç taksiler o tarafa, Büyükçekmece'ye falan geçmezdi. 10 sene de orada oturduk. 10 sene sonra oldu. Benim eşim ilk önce evlendiğim zaman çantacıydı. Ondan sonra alüminyum doğramaya geçti. Alüminyum doğrama yapmaya başladı. Vallahi bir 74 krizini yaşadık. Sonra Merter'de oturduk. Ondan sonra Çekmece'den Merter'e geldik. Merter'e taşındık. Sonra oradan da şimdi ben Bağcılar'da, Güneştepe'de oturuyorum. O kendi evimiz, şu andaki evimiz. Yani oradan da işte bu kadar senedir yaşıyoruz İstanbul'da yani. Doğma büyüme İstanbul'dayım ben. Doğma büyüme İstanbul'dayım. Ailem de öyle. Göç etmişler, Kırım'dan göç etmişler. Hep İstanbul'da yaşamışlar. Başka bir yere gitmeyi düşünmemişler. Bilemeyeceğim yani. O zaman bu kadar çok göç yoktu zaten. İstanbul
50 senesinden sonra göç almaya başladı. 1973 senesinde Boğaziçi Köprüsü yapıldıktan sonra göç daha da fazlalaştı. Kadıköy tarafı çoğaldı. 60'tan sonra Levent oldu. Böylece İstanbul şimdi artık ucu bucağı sadece semtlerin adını biliyor insan. Kendisini görüp de bilmediği yerler çok var mesela. İşte böyle İstanbul'da yaşıyoruz. Başka bir yer bilmiyorum yani ben. Ben 1968'de evlendim. Evlenene kadar 64'e kadar Feriköy'de oturduk biz. Kendi evimizdi, babaannemden kalma. Ondan sonra babam Mecidiyeköy'den ev aldı. Sonra Mecidiyeköy'de oturduk. Annem ölene kadar da Mecidiyeköy'de oturduk. Annem babam vefat edene kadar. Şimdi ben Bağcılar'da, Güneştepe'de oturuyorum. Orası da kendi evimiz. Kendi evimiz yani. Biz oraya taşındığımız zaman ev sahibimiz hangi sene taşınmış bilmiyorum ama 1969'du. Onlar Kurtuluş'ta oturuyordu. Ermeniydi zaten. Ermeniler, Rumlar Feriköy'de, Şişli'de, Kurtuluş'ta çoktur orada vatandaşlarımız. Şeyde de Yenikapı'da da Kumkapı'da vardır. Kiliseleri falan da oradadır. Kumkapı'dadır. Feriköy'de de bir Ermeni kilisesi, bir Rum kilisesi vardır. Caddede de vardır. Şeyde de vardır, Şişli'de de vardır, Mecidiyeköy'de de vardır. Yani bilemeyeceğim, o zaman böyle insanlar kardeş olarak yani birbirlerinin bayramlarını, kandillerini kutlarlardı. Birbirlerine saygıyla yaparlardı. Şimdi 50'den sonra İstanbul çok fazla büyüdü. Çok göç aldı. Artık insanlar İstanbul'a sığmıyorlar yani. Yazın kendi memleketlerine gidip bir nefes almak istiyorlar. İstanbul böyle oldu yani. Köprüler yapıldıktan sonra daha çok insan göç aldı yani. Göç aldı. Ahşap evimizin ama biz kullanmıyorduk. Eskimişti. Alt katı mutfakmış eskiden. Mutfağında tulumbalı kuyusu vardı. Arkada biraz ufak bir bahçesi vardı. Onun üzerinde kat vardı. O katta biz oturuyorduk. Bizim oturduğumuz yerin içinden de tabii bir aileye göre yapıldığı için ev, üst katta tekrar komşu oturuyordu. Üst kattaki komşu bizim evin hemen hemen içinden geçerdi. Çünkü bir odası öndeydi, bir odası arkadaydı. Bir odası öndeydi, bir odası arkadaydı. Aradan merdiven üst kata çıkardı. Ama bilmiyorum, tanımadığımız halde biz rahatsız olmuyorduk. Onlar da bizden rahatsız olmuyorlardı. Ama ahşap ev olduğu için yani yukarıda insanın yürüdüğünden ayak seslerini duyabiliyoruz birbirimizin. Ama bilmiyorum hiç böyle, yani şimdi apartmanlarda rahatsız oluyoruz komşularımızdan. O zaman öyle yaşamadık yani, bilemeyeceğim. Bilmiyorum yani. Kaç sene önce? 50 sene öncesi yani. 50 sene öncesi. Vallahi işte 50 seneki önceki yaşantımız yani hiç şimdi apartmanın içinde, mesela benim oturduğum apartman 12 daireli apartman. Bazen mesela diyelim ki üst kattaki komşu kendisi oturmuyor, kiraya veriyor. Kiracıyı tanımıyorsun. Tanımıyorsun yani, gelmiş. Tanıyorsan da mesela hanımını tanıyorsun. Ne iş yaptığını bilmiyorsun. Çoluğunu çocuğunu tanımıyorsun. Ama o zaman bak, bir evin içinde iki yabancı birbirini tanımayan aile kardeş gibi geçiniyordu diyelim yani, kapımız filan açık oluyor yani. Bir evin kapısından girip çıkıyoruz hepimiz. Benim evimin içinden geçiyor üst kat komşu. İçinden geçiyor, ortasından geçiyor yani. Şimdi ben düşünüyorum da yani şu hale göre düşünüyorum. Ben kızım otursa öyle bir yerde istemem. İstemem. Şu anda istemem.
İki odaydı. Bir oda öndeydi, bir oda arkadaydı. Mutfağı falan yoktu yani. Başka bir şeysi yoktu. Çünkü ev bir aileye göre yapılmış bak. Bir aileye göre yapılmış. Alt katı mutfak, en alt katı mutfak. Mutfakta kuyusu var, bahçesi var. Ama mutfak harap olmuş yani mutfak diye bir şey yok. Sadece o yani biliyoruz oranın mutfak olduğunu, eskiden mutfak olduğunu biliyoruz. Öyleydi yani. Ondan sonra zaten orada ben yine de bayağı bir oturdum. Üst kata çıktım sonra. Ondan sonra da taşındım oradan. Öbür şeye taşındım. Tam Katip Kasım Okulu'nun arkasına taşındım. Yeni yapılan bir binaydı. Onun en üst katına taşınmıştım. Orada oturdum. Karşımızda Yugoslavyalılar vardı. Onların evi ahşap değildi ama bizim ev vardı ahşap. Yani oraya da birazcık şey girmişti. Yanımızda da Ermeniler vardı aynı şeyde. Bizim ev kadar ahşap değildi. Onlar eskiden kâyir derlerdi. Tuğlayla yapılmış evlerdi. Zaten şu anda bilmiyorum. Ben oraları gidip görmedim. Çok oldu. Şey girdi ama inşaat girdi ama bilemeyeceğim şimdi ne kadar inşaat girdi. Birbirleriyle bazı evler birleştirmiş olabilir, bazı evler birleştirilmedi yani. O işte yanımızdaki komşu da Ermeniydi. Bizim ev sahibimiz de Ermeniydi. Yanımızda bakkal vardı, o da Ermeniydi. Caddenin öbür tarafında bakkal vardı, yine Ermeniydi. Zaten Kumkapı bölgesi gayrimüslimler çokmuş eskiden. Onlar 1900 Kıbrıs şeysi olduğu zaman bir kısmı göç etti. İstanbul'dan yani bir kısmı göç etti. Valla o ev sahibinin şeysinden taşındıktan sonra çok fazla merhabamız olmuştur. Sadece fazlaca görüştüğümüz olmadı. O bize gelir otururdu ama biz onların evine hiç gitmedik. Yani belki çağırdılar da gitmedik. Çocuklar ufaktı çünkü. Bilemeyeceğim orasını yani bilmiyorum. Karşımızda Yugoslavyalılar vardı. Onlar 3 katlı evde ailecek oturuyorlardı gelinleriyle beraber. Konfeksiyon yapıyorlardı evlerin içinde. Ondan sonra öbür taraflarımızda da işte yine bizim gibi şeyler oturuyordu. Yani bir 3 tane yerin ben şey olduğunu biliyorum, gayrimüslim olduğunu biliyorum. Öbür sokaklarda zaten komşumuz olmadı yani. Gidip gelişimiz olmadı. Kendi akrabamız olmadığı için gelmedik yani. Merhaba. Sadece merhabalığımız oluyordu. Arkamızda Katip Kasım Camisi'nin okulunun önünden dümdüz gidince Kumkapı'ya gidersin. Orası da Perşembe günleri pazar kuruluyordu. Şimdi de var mı bilemiyorum. O taraflara gitmedim hiç. Ondan sonra mesela yaz, cumartesi, pazar olduğu zaman eşim çalışmazdı. Yenikapı'ya inerdik deniz kenarına. Orada şemsiyeler vardı. Çay içerdik. Mesela evden kendimiz bir şey götürürsek piknik yapardık orada. Şeyler vardı. Esnaf vardı mesela. Kendisi basit şeylerde balık ızgara yapar falan. İsteyenlere ekmek arası balık verirdi. İşte öyleydi. En son ben oradan taşınana kadar Yenikapı öyleydi yani. Yenikapı'da Çakıl Gazinosu vardı mesela. Akşamları sesini duyardın. Çünkü İstanbul bu kadar kalabalık değildi. Mesela denizin kenarına oturduğun zaman oradaki dinleyebilirdin mesela söyleyen konserleri diyeyim, bilmiyorum Zeki Müren mi diyeyim artık şeyse kim hangi şarkıcılar çıkıyorsa orada deniz kenarından oturup dinleyebilirdik. Çünkü şu andaki trafik yani kaçta biri vardı diyemem yani. Çünkü İstanbul 73'ten sonra köprüden sonra çoğaldı. 50'den sonra göç almaya başladı ama esas göç 73'ten sonra oldu. Kadıköy tarafı büyüdü köprüden sonra. Yani İstanbul benim bildiğim böyle. Benim çocuklarım ufak olduğu için böyle çok gidiş gelişim yoktu şeylere, komşulara.
Ancak apartmanın yani oturduğumuz evin içindeki insanla görüşürdük. Onlar da Karadenizliydi. Hatta böyle o devrede alüminyum işiyle uğraşmaya başlamışlardı ve bayağı bir ilerlemişlerdi. Anlayışlı oldu diyerekten. Eskiden muslukçuydu, sonra şey oldu, alüminyumcu oldu. O kadar yani. Ben başka çok bir karşıdaki Yugoslavyalıları bilirim, bir de onu bilirim. Gidip gelmişliğim yoktur Ermenilerle. Sadece merhabamız vardır yani öyle. Ama şeydik yani. Görüşürdük. İyi gidip gelmiyorduk ama. Gidip gelmiyorduk. Mahallede ben düğün olduğunu hiç hatırlamıyorum ama mesela hiç hatırlamıyorum. Yani belki ben girgin değildimdir, bilemeyeceğim. Düğünü falan hatırlamıyorum. O zaman yani insanlar düğün o iş senelerde benim çocukluğumda yaparlardı. Mesela sünnet zamanı yazdır. Şimdi öyle bir şey yok. Her zaman, her istediği zaman. Çünkü tıp ilerledi. İnsanlar bir de her şeyi bulma imkanı çoğaldı. O zaman 1950'lerde sigortalı insan yok denecek kadar azdı sigortalı insanlar. Devlet şeysinde mesela sigortalı olurdu. Benim babam demirciydi. Bomonti fabrikasında çalışırdı. O da devlete ait olduğu için babam sigortalıydı. Biz de ondan dolayı şeydir mesela nüfus kağıtlarımız günü gününe çıkmıştır. Ama göçten sonra herkesin kaydı memleketinde kaldı mesela. Benim bildiğim kadarıyla şey olmadı. Bilmiyorum. Sonra düzeldi, her şey düzeldi ama şimdi de gene bazı var cahil insanlarda. Ama yok denecek kadar az yani şu anda sigortasız insan mesela yok denecek kadar az. Herkesin sigortası var, emekliliği var, eşinden emekliliği var. Var yani, kendi emekliliği var, herkesin var. Valla oranın bayramı yoktu ama ben Feriköy'de çocukluğumda, Feriköy'de büyüdüğüm için çocukluğumda bizim büyük alan vardı. Orada bayram yeri vardı. Oraya gelirdi. Mesela kayık salıncakları gelirdi, tel kaymalar gelirdi. Ondan sonra birçok şey gelebilirdi. 3 gün bayram daha da fazla sürerdi gerçi. Çocukların elinde 3-5 kuruş para varsa bayram yerini kurdukları andan itibaren zaten mesela diyeyim ki Ramazan'da kuruldu bayram yeri sökülmezdi. 2 ay arası var Kurban Bayramı'yla. Kurban Bayramı'nı da tamamlardı. Zaten bayramlar en çok yaz gününde olmaya uğraşırdı yani. Çünkü İstanbul'un kışı vardı. Bayağı kış olurdu. Hemen hemen 1-1,5 metre falan kar olurdu. Yani benim çocukluğumu söylüyorum ben. Kaç senesine kadar diyeyim mesela. İstanbul'da en çok benim bildiğim kar 86'da ben Küçükçekmece'de oturuyordum. O sene çok kar oldu 86 senesinde. Çekmece'de elektrik falan olmadı. Mesela Çekmece'den öteye zaten o senelerde hemen hemen taksi, ticari taksi gitmezdi. 90'dan sonra Bulgaristan'dan göç oldu. Ondan sonra taksi plakası çoğaldı. Ben dikiş dikiyordum ama yani öyle şimdiki konfeksiyonlar gibi değil. Zaten o zaman herkesin elinden bir parçacık dikiş geliyordu. Çünkü konfeksiyon yoktu. Konfeksiyon ne diyeyim 70'lerden sonra hazır giyim çoğaldı benim bildiğim kadarıyla. 70'lerden sonra çoğaldı.
70'lerden sonra 60'tan sonra Levent oldu darbeden sonra. Ondan sonra 73'ten sonra köprü yapıldı. Daha büyüdü İstanbul. 74'ten sonra benim hatırladığım kadarıyla artık İstanbul değişti, tamamen değişti diyebilirim yani. Çünkü insanlar mesela lokantaya gitmeye şey yaptılar, açıldı, lokantalar açıldı, hazır giyim açıldı. Ondan sonra kumaş şeysi biraz azaldı. Çünkü konfeksiyon başladı. Konfeksiyon başladı. Hatta biraz daha önce başlamıştı ama insanların hazır alıp diktirmeleri, kumaş alıp diktirmeleri daha hesaplı oluyordu. O zaman daha ne diyeyim, büyük mesela Beyoğlu, Taksim, oralarda büyük mağazalar vardı. Onlar da şeyden sonra biraz şey yaptı. Bu Kıbrıs hadisesi, Kıbrıs şeysi çıktı Menderes zamanında, Demokrat Parti hükümeti zamanında Kıbrıs'la bir sorunumuz çıktı. Ondan sonra bir parça böyle bir durgunluk oldu. Ondan sonra da zaten darbe oldu. Sonra daha 70'lerden sonra herhalde çok fazla gelişmeye başladı. Hem göç oldu, hem gelişmeye başladı. Her şey. Konfeksiyondu, lokantaydı, her şey yani İstanbul tamamen değişmeye başladı. 73'ten sonra. Benim bildiğim. Ben öyle biliyorum. Öyle çünkü hani yanımda çalışan bir insan falan olsa veya o şeyim olsaydı, fikrim olsaydı belki o zaman olurdu ama bizim yerimiz ufak, hani köy gibi, Feriköy deniyor zaten. Ancak konu komşuya şey yapıyorsun. Ondan sonra baktım ki olmuyor yani. Ben 20 küsur yaşındaydım. Kardeşim askere gidince ben Ordu Kooperatifine girip tezgahtar olarak çalıştım. Bayağı bir sene. Eşimle de orada tanıştım. 68'de evlendik. O zamandan işte vefat edene kadar beraber yaşadık. Yenikapı'da otururken, valla benim eşim gezmesini çok severdi. Pazar günleri oldu mu hiç bizi evde oturtmak istemezdi. Biz pazar günleri çocukları da alırdık. Kendimiz şeyimizi de alırdık, malzemelerimizi de alırdık. Florya'ya giderdik. Orada ağaçların altında bizim gibi birçok insanlar gelirdi. Yanımızda oturan insanlarla hatta böyle sanki komşu, akraba gibi hep gidip aynı yere rahat ediyorduk. Orada oturuyorduk. Eşim çocukları denize götürürdü, Florya'ya, Menekşe'ye mi bilemeyeceğim. Şimdi ben kendim gitmezdim. Onları denize sokar getirirdi. Ondan sonra aileden mesela bizim orada olduğumuzu bilirdi ailem. Annem babam gelir veya kayınvalidem, görümcem gelir. Onlar nasılsa oradalar diye onlar da gelirlerdi. Hep beraber akşama kadar otururduk. Trenle gidip gelirdik biz Yenikapı'dan. Trene binerdik. Florya'da inerdik. Trenle giderdik. Kendi arabamız falan. O zaman çoğu insanın zaten arabası yoktu. Bazı insanların arabaları vardı yani. Yok denecek kadar azdı, bilmiyorum. Ben 84'te taşındım Küçükçekmece'ye. O zamana kadar hemen hemen gidip geldik yani, çocuklar da gidebiliyorlardı. Öyle. Başka hatırlamıyorum. Belki arada bir çocukluğumuzda kamyonla gezmelere giderdik ama pazar günleri sadece akrabalara birbirimize giderdik biz bayramlarda mesela. Bayramlarda, kandillerde, bayramlarda mesela kime gidersin? Annene gidersin, kayınvalidene gidersin, teyzene, halana gidersin. Bayramda akraba gezmesi olur mesela.
Kış da olsa gidersin, yaz da olsa gidersin. Bayramdır çünkü o. 2 bayramda da gidersin. Sair zamanlarda da, kandillerde gidersin veya ne bileyim birine bir şey olur, bir toplantı olur, mevlüt olur, düğün olur. Öyle şimdiki gibi her gün herkes böyle sokakta, bilmiyorum. Belki biz gezmiyoruzdur, bilemeyeceğim yani. Yenikapı'da Yenikapı'nın şeysi var. Aksaray'da yeraltı şeysi var, çarşısı var. O yeraltı çarşısı yapıldığı zaman bize çok cazip geldi diyeyim yani. Çünkü her şey vardı altında yeraltı çarşısının. Şimdi ben yakın zamanda orasını gezmedim ama en son Yenikapı, o Aksaray yeraltı çarşısında yangın çıktı. 75 veya 76 senesi olabilir. O zaman yani yangında çok hatırlamıyorum ne olduğunu ama ondan sonra bayağı bir kapalı kaldı orası. Oradan alışveriş edilirdi. O senelerde kapalı çarşıdan alışveriş ederdi insanlar. Böyle AVM'ler yoktu. AVM'lerin de ilk tarihini ben çok şu anda hatırlamıyorum. Yani nerede ilk yapıldı da nerede başladı bilmiyorum. Onu şu anda düşünmedim de şu anda da aklıma gelmiyor yani. Ama şimdi alışveriş merkezi, tamam, kapalı çarşıya da gidiyor insanlar. Orası tarihi bir yer. Mısır çarşısı da öyle. İnsanlar hem gezmek için gidiyor hem biraz daha belki ucuz alırım diye gidiyor ama genelde insanlar şu anda AVM'lerden alışveriş yapıyorlar yani. Her şeyi buluyorsun içinde. Her şey var. Güzel de yani. Benim çocukluğum demeyeyim, gençliğim esnaftan alışveriş yaparken mesela eşimle beraber giderdik biz genelde. Ben çok karışmazdım. O pazarlık edebilirdi. Ama şu anda pazarlık yok denecek kadar az yani. Şey gibi, fırından ekmek alır gibi şu andaki şey. Mesela 10 lira diyorsa 10 liraya alıyorsun. 9 lira olsun mu demiyorsun esnafa. Yani zaten bilmiyorum. Belki ben yapmıyorum. Bilemeyeceğim yani onu şu anda. Genelde AVM'lerden alışveriş yaptığı için insanlar. Pazar da öyle. Bakıyorsun bu esnaf mesela 9 liraya satıyor, öteki 10 liraya satıyor. 9 lirasını beğeniyorsan 9 liradan alıyorsun, 10 liralığını beğeniyorsan 10 liradan alıyorsun. Demiyorsun ki bu 9 liraya olur mu? Demiyorsun yani. Şimdi pazarlık kalktı gibi bir şey yani. Yok. Ama eskiden az çok vardı yani. Şimdi yok. Şimdi yok. O şeye mesela ben Yenikapı'da oturduğum zaman insanlara mesela sen şusun busun diyorlar. Arnavut derlerdi o zaman. Sebzeci vardı. Kendi şeysinden, bahçesinden veya bostanından toplar getirir. Satar. Mesela yaz olur. Domates, salatalık, patlıcan ne satarsa getirir mahalleye, Yenikapı'da oturduğum zaman. Getirirdi. Biz de oradan taze alırdık yani. Pazarımız var zaten. Pazardan gider alırdık. Kumkapı'ya giderdik. Kumkapı'da hal vardı. Halden mesela eşimden ben balık aldığımızı bilirim halden. Çok alıyorsun birazcık ama onlar yani yakın zaman diyeyim. Yani eskiden günlük kadar alırdık Kumkapı'dan mesela balık. Tasların içinde çok taze canlı balık satılırdı mesela, istavrit diyeyim. Canlı böyle oynar suyun içinde. Onu bir naylon torbaya bağlar ağzına, adam bir tasını sana verir. Zaten bir ailesin, diyelim ki 1 kilo, 1,5 kilo veya ne kadarsa onlar ne kadar satılacağını, alınacağını biliyorlardı. Öyle alır gelirdik. Ahşap evde o zaman artık mangal yaparız. Soba var, kalorifer yok tabii o zaman. Öyle kullanırdık yani Kumkapı'dan. Yenikapı'da oturduğum zaman.
Öbür taraflarda bir daha öyle daha Kumkapı'ya gelemedik yani. Oturduğumuz yerden mesela Merter'den oraya gittiğimi hatırlamıyorum. Bakkallardan alışveriş yaparken de mesela diyelim ki insanın bakkal kiracıyı da tanırdı, ev sahibini de tanırdı, insanı da tanırdı. O zaman şimdiki gibi kredi kartı falan yoktu. Şu anda kredi kartının hangi sene çıktığını ben hatırlamıyorum. Bakkalın defteri vardı. İnsanın parası yetmediği zaman bakkaldan borcu alırdı. Borcu alırdın. Eğer ki sen haftalıkçıysan hafta sonunda borcunu ödersin. Aylıkçıysan aylık sonunda borcunu ödersin. Ama ben şahsen hatırlamıyorum kendimin bakkaldan borcu aldığımı. Ha belki param yetmez, çok az bir param kalır, onu da ertesi günü veririm bakkala. Ama en büyük oğlum küçükken Ermeni bakkaldan alışveriş ettiğimiz zaman hemen yanımızda bitişiğimizdeydi. Dolabımız yoktu o zaman, buzdolabımız yoktu. Ekmeği mesela çeyrek ekmek aldığımı da bilirim ben. 100 para, delikli para, 100 para derler. Bakkaldan, onun bakkalın vermeye parası olmadığı zaman ertesi günü onu 5 kuruş yapar. Bakkal geri şeyden düşerdi. Alışverişten düşerdi bakkal yani. Bu kadar saygılı diyeyim. Yani insanın hakkına bu kadar saygılı, aklında tutuyor senin 100 paranı, ertesi günü 5 kuruş olarak veriyor. Ermeni bakkalımız bu. Ermeni olarak söylüyorum. Yani bakkallar da vardı orada ama o zaman da benim hatırladığım kadarıyla bir Migros vardı. Migros vardı. Migros da bize uzaktı. Migros'tan, Beyazıt'taydı herhalde Migros. Migros'tan alışveriş ettiğimizi bilmiyorum. Migros o zaman arabalarla da dolaşırdı bazı semtlerde. Gelir bağırır arabasız. Oradan sadece kuru erzak alırsın. Kuru erzak alırsın. Aileler kalabalık olduğu için herkesin az çok kendi evinde bir şeyleri vardı yani. Benim hatırladığım kadarıyla, bilemeyeceğim, herkesi bilemeyeceğim de yani. Şimdiki gibi değildi yani. Şimdiki gibi hiç hayat değildi. Başkaydı. Köy hayatı gibi. Bana göre. Ben köy bilmem gerçi ama. Benim köyüm yok çünkü. Sokak satıcıları şimdi ne zaman, o da ne zaman oldu? 60'lardan sonra 70'lere yakın sokak satıcıları o el arabaları çıkmadan önce mesela bazı esnaf at arabası kullanırdı, satardı. Ama el arabaları çıktıktan sonra esnaf, köylerden göçen insanlar, en çok da Anadolu'dan göç oldu. El arabası, mesela at, araba bakımı zor. Onun için el arabaları çıktı. El arabalarına o zaman hal bilmiyorum, bir ara Sirkeci'deydi hal. Ondan sonra Topkapı tarafına taşındı. Oradan alıyorlardı. El arabasında mesela bugün halden ne aldı? Diyelim ki fasulye Ayşe kadın aldı, domates aldı. Ondan sonra manavdan onu biraz daha ucuz getirir, satardı. Ve de kapıya ayağına kadar getiriyordu, satıyordu. Ama o arabalar kaç senesine kadar olduğunu şu anda hatırlamıyorum. Bayağı bir zaman kullanıldı yani. Bazen arada bir gene öyle kapılara getiriliyorlar ama arabayla değil, kamyonla falan geçiyor mahalle aralarından yani. Şeyden geçiyor, bizim Bağcılar'da, Güngören'de geçiyor bazen, her zaman değil. Soğan, patates, yazın sebze satar yani gene insanlar köyden getirip, köyden değil de herhalde halden getiriyorlardır gene yani. Şu anda yok yani, herkes her manavdan alıyor diyelim ya büyük marketten alıyor. Birçok market var şimdi artık.
Birçok zincir marketler var. Yoğurtçuları hatırlarım. O benim çocukluğumdur yoğurtçular. Omuzunda sırığı vardı. 2 tane de şeysi vardı. Genelde Silivri yoğurdu satarlardı. Mesela tabakla, tasla alışveriş yaparsın yoğurtçudan. Tabağının şeysini ilk önce tartar. Kaç gram geldiyse onun şeysini bırakır şeysine, terazisine. Ondan sonra sen ne kadar yoğurt istiyorsan oradan alırsın, yoğurtçudan alırsın. Mesela gündüzleyin yoğurtçu geçer, zerdevatçı geçer, akşamleyin olunca bozacı geçer. Ondan sonra yaz olunca şıracı geçer. Ama şimdi zaman zaman böyle, bilmiyorum en son yakın ne zamanda duydum hatırlamıyorum şu anda ama yine bozacı bazen geçiyor şeylerden, sokaklardan. Ama insanlar mesela ben Fatih'te benim teyzem otururdu. Fatih'ten şey yakın, Vefa bozacısı yakın. O zaman yürüyerek de gidilir, tramvayla da gidilir. Edirnekapı, Beyazıt tramvayları vardı. Vefa bozacısına giderdik mesela boza içmeye diyerekten. Şimdi artık Vefa bozacısı Vefa'da da var. Bu sene ben gittim, oğlan götürdü beni. Çok kalabalık. Bir de marketlerde de var Vefa yolluyor herhalde. Üzerinde öyle yazıyor. Vefa bozacısı diye yazıyor. Ama çocukluğumda omuzlarında, mahalle aralarında satanlar da vardı. Bilmiyorum kendisi mi yapıyordu yoksa Vefa'dan mı alıyordu orasını bilmiyorum. Ama insan isterse kendi evinde de yapabiliyor artık. Mayası olunca bozayı yapabiliyor. Ben evlendiğim zaman benim eşim çantacıydı. Şeyde çalışıyordu, Beyazıt'ta, Kızılayhan'da çalışıyordu. Ondan sonra kaçtı? 70 küsurlarda. 74 krizi oldu. Büyük kriz oldu. Ondan sonra çantacılığı bıraktı benim eşim. Benim babam da demirci olduğu için alüminyon doğramaya geçti. Zaten alüminyon doğrama hemen hemen o senelerde, tam başını bilmiyorum ama o senelerde başladı. İnsanlar pencerelerini, kapılarını yahut vitrinlerini, esnaflar vitrinlerini değiştirdi. Alüminyona dönüştü. Ondan ne kadar önce alüminyon bizim hayatımıza girdi. Mesela ondan önce bakır vardı. Tencereler falan hep kullanılan evde tencereler bakırdı. Ondan sonra alüminyona dönüştü. Sonra da alüminyondan da çeliğe dönüştü. Şimdi artık her istediğin var yani. Her yerde var. Hangisini tercih edersen onu alıyor biliyorsun yani. Beyazıt Meydanı'na biz çocuklar çok ufakken Beyazıt Meydanı tabii eskiden beri var. Mercan'da otururdu benim teyzem. Biz o zaman tramvay vardı. Sonra metrobüs mü diyorlar bilemeyeceğim. Başka bir araç da çıktı. Hangi sene çıktı bilemiyorum. Elektrikliydi. Şimdiki şeylere benziyordu. Trolleybüs mü diyorlardı, ne diyorlardı o zaman. Ondan sonra elektrikle çalışırdı. Tramvaylar mesela, şimdi o tramvaylar Şişhane'de şey var, orada bir müze var. Orada var. Tramvayın ön tarafındaki yeşildi, arka tarafındaki kırmızıydı. Ben okula giderdim, pasom vardı. Ön tarafındaki tramvay 3 kuruştu, arka tarafındaki tramvay 5 kuruştu. Yani birisinin tahtaydı oturacak yerleri, birisinin minderliydi oturacak yerleri. Biz 3 kuruş diye 3 kuruşluğuna binerdik. Ama pasoyu söylüyorum ben. Sivili hatırlamıyorum kaç para olduğunu. Çünkü ben bayağı bir sene şeye gittim, okula gittim. O tünelle, Beyoğlu tünelle Şişhane arası. Akşam Kız Sanat Mektebi'ydi orası.
Nişantaşı'nda da enstitüsü vardı ama orada da okuma da vardı, öbür dersler de vardı. Oraya gitmedim ben. Sonra pişman oldum ama ilk başta gitmedim. Sonra da babam yollamadı. Gitmedim yani. Evet. Çok ufak. Yani o yaşım yani okumaya daha müsait yaştı. İlk gitseydim eğer ki belki de okurdum ya da okuyamazdım, bilemeyeceğim. Şimdiki gibi şey değildi. O zaman okuma benim aklımda kaldığı kadarıyla zordu. Liseyi bitiren insanları yedek subay yaparlardı. Liseyi bitirenleri. Üniversiteyi bitirenler zaten oluyordu. Üniversite yoktu. Mesela Yıldız Teknik Üniversitesi vardı, Gümüşsuyu'ndaki Teknik Üniversite vardı, Beyazıt Üniversitesi vardı, İstanbul Üniversitesi vardı. Benim bildiğim İstanbul'da başka neresi vardı çok hatırımda yok yani. Belki onun kolları vardır ama yani üniversite olarak benim bildiğim bu kadardı yani o kadar. Çünkü az insan okurdu. Yani insanlar bilmiyorum çalışması mı lazımdı da okumazdı yoksa aileler mi okutmazdı bilemeyeceğim şu anda yani bilemeyeceğim ama okuyan kızlar da okurlardı. Mesela benim teyzemin kızları okumuştu. Annemin teyzesinin kızları. 2 tane öğretmen vardı, bir tane mühendis vardı. 6 kızlardı onlar. Okumuşlardı. Bizim aileden bir erkek kardeşim okudu. O ortaokulu okudu. Liseyi okumadı. Okumadı yani. Kendiliğinden okumadı. Yani ben okurum da elime geçen kitapları okurum. Seçerim de okurum ama. Öyle yani şeyim yoktur. Ama şimdiki aklım olsaydı okurdum. Kütüphaneci olmak isterdim. Orada çünkü kendime göre çok okuyacağım kitap vardır zannediyorum yani. Olmak isterdim. Yani başka meslek bilmiyorum. Ya da o aklım o kadar. Bilemeyeceğim yani. Öyle. Okurdum yani. Beyazıt Meydanı'nı şöyle hatırlıyorum. Ben Feriköy'de oturduğum için Kurtuluş'tan kalkardı son durak. Kurtuluş'un son durağıydı tramvayın. Ondan sonra Eminönü'nden, Sultanahmet'ten geçer. Beyazıt'a gelir. Ama Beyazıt'ın tam nasıl döndüğünü bilemiyorum. Oradan dönüş yapardı gene tramvay. Son durak Beyazıt'ta olması lazım. Çünkü Mercan'da benim teyzem oturuyordu. Oradan üniversitenin yan duvarının yanından geçer. Mercan'a giderdik. Orada otel de vardı. Eğer ki Beyazıt'a gitmezsek oradan aşağıya iner. Mesela Mısır Çarşısı'nın içinden inersin. Eminönü'nden tramvay vardı Kurtuluş'a. Eminönü'nden binerdik o zaman. Bilmiyorum niçin Beyazıt'a gidiyorduk ya da niçin Eminönü'nde gidiyorduk şu anda hatırlamıyorum. Ama Eminönü'nden de giderdik teyzeme, Beyazıt'tan da giderdik. Fatih'te de teyzem otururdu, annemin teyzesi otururdu. Oradan da bindiğimiz zaman Beyazıt'tan dönerdi o zaman tramvay. Ama ben şu anda tam hatırlayamıyorum. Şehzadebaşı'ndan nasıl Beyazıt'a gidiyordu? Yoksa Şehzadebaşı'na kadar mı gidiyordu? Ama Kurtuluş'tan Beyazıt'a gittiğini biliyorum. Kurtuluş'tan da Beyazıt'a gidiyordu. Eminönü'ne de gidiyordu. Kaç senesinde otobüs çıktı onu tam hatırlamıyorum. Otobüsler çoğaldı. Otobüsler çoğalınca bizim Feriköy'den otobüsler başladı. Mesela ben şöyle şeyi de hatırlarım. Fatih'ten Vatan Caddesi vardır. Vatan Caddesi'nden önce orası tarlaydı. Tarlaydı. Benim teyzem Oğuzhan'da otururdu. Fındıkzade'de de yengem otururdu. Teyzemin kızıyla beraber biz tarlaların arasından geçer,
Fındıkzade, tam Fındıkzade belki olmuyor ama oraya giderdik. İkisinin arası tarlaydı. Tarlaydı yani. Sonradan yol açıldı. Ama tabii yol açılırken orada işçiler çalışıyor. Sen o zaman ya geçiyorsun ya geçmiyorsun yani. Çok hatırında kalmamış yani. Katip Kasım Camisi'ne çünkü ben Katip Kasım Küçük Langa'ya 69'da taşındım ben. Ondan sonra işte büyük oğlumu okula verdik. Okul var, Katip Kasım Okulu. Caminin hemen bitişik diyecek kadar yakın böyle. Arada sokak var zannedersem. Çocuğum 4. sınıfa geldiği zaman camide Kur'an kursu açtılar. Benim de çocukluğumdan birazcık var. Yani o gitti oraya. Ama 4. sınıftaydı. 5. sınıfta da gitti. 5. sınıfı geçtikten sonra işte böyle birazcık öğrenecek kadar duaları veya Kur'an'a geçecek kadar yazın tatilde bıraktığın için ondan sonra da babasının yanında yardıma başladı. Bir daha kursa gitmedi yani. Gene öbür çocuklar da gittiler ama yaz tatilinde gittiler. Yaz tatilinde gittiler. Kızı da ilkokulu bitirince, şimdi onun adını biliyordum ama tam hatırlayamayacağım. Biraz daha gidiyorsun. Orada bir Diyanet'in Kur'an kursu vardı. Okumayan kız çocuklarını alıyorlardı. Kızları alıyorlardı. Kızımı oraya vermiştik ilkokulu bitirince. Orada bir sene Kur'an kursunda okudu. Ondan sonra biz Küçükçekmece'ye taşındık. Küçükçekmece'ye taşınınca zaten kış ortasında taşındık. Götürüp getirdim o sene. Ondan sonra da Küçükçekmece'de Kumsal'da ortaokul vardı. Kızımı ortaokula verdim. Ondan sonra şimdi benim kızım ondan sonra liseyi de okudu. Kız Meslek Lisesi'nde okudu. Şimdi anaokulu öğretmeni oldu. Üniversiteyi de okudu. Ana öğretmeni okulu oldu. Yani kızım. Tezverende'de de şimdi cami vardır. Katip Kasım Camii. Katip Kasım Camii'nin yanında da Katip Kasım İlkokulu vardır. İlkokuldur orası, ortaokul değildir. 2 katlıdır zannedersem. O okulun tam karşısında, köşesinde de manifaturacı vardı o zaman. Şu anda bilemiyorum. O ufak caddenin ortasında ufak bir yatırdır. Çok böyle büyük bir şey değildir yani. Belki öyle yapmışlar. O bir ara böyle şey oldu. Böyle hırpalandı mı diyeyim, artık maşları dökülür zaman zaman. Orasını o anlayışlı oğlu tamir etti biraz. Daha çok meydana çıktı. Belki o zaman yazmışlardır Tezverende'de diye o üzerine. Ondan önce okula götürdüğümüz zaman isteyen, bilen yahut Fatiha okurdu oraya, dua ederdi. Herkesin bir ihtiyacı vardır muhakkak dua etmek için. İnanmışsam eğer ki. Yani o zaman, şu anda görmedim, yakın zamanda hiç gidip görmedim ama durduğunu söylüyorlar. O taraftan gelen insanlarla görüşürsek eğer ki, mübarek duruyor, dua edenin de duası kabul oluyor diye söyler herkes yani. Ben şimdi çok kendim hatırlamıyorum, muhakkak ki etmişimdir o semtte yaşadığım zaman ama şu anda hatırlamıyorum. Bizde İstanbul mesela deyince bu kadar çok gezmeyi bilmezdik. Eyüp Sultan'ı bilirdik biz. Mesela okula başlayacak çocuğu Eyüp Sultan'a götürür, dua ettirirdik benim genç halimde. Sünnet çocuğunu muhakkak Eyüp Sultan'a götürür, dua ettirirdik. Gelinleri hatırlamıyorum ama gelinlerin gidip gitmediğini. Şimdi gidiyorlar da zaman zaman. Onu hatırlamıyorum yani. Kilisenin önünden, biz kilisenin önünden geçerdik. Nasıl geçerdik? Mesela Kumkapı'ya balık almaya gittiğimiz zaman geçerdik. Veyahut bizim diyorum ev sahibimiz gayrimüslim.
onlar kiliseye gelirlerdi o zaman. Ha derlerdi ki biz size uğradık bayram, yani bizim bayramımız. Ha biz de derdik ya sizin bayramınız da hayırlı olsun derdik herhalde. Şimdi hatırlamıyorum yani. Bir yumurta zamanı oluyordu. Bir de çörek zamanı oluyordu. Saç örgüsü çörek satarlardı çocukluğumuzda. Yahut büyüklüğümüzde diyeyim. Ama kilisenin hiç merak edip de içini falan görmedim mesela. Hiç merak edip girmedim. Bir sefer kardeşimden, kız kardeşimden ama yani yakın seneler desem ne kadar önce bilemeyeceğim şimdi. 10 sene de olabilir, 15 sene de olabilir. Şişli'de vardır kilise. Bahçesi de vardır onun, mezarlığı da vardır. Kapısı açıktı. Abla dedi ben çok merak ediyorum dedi kız kardeşim. Ya girip bakalım mı bir içerisine dedi. Ben çok merak ediyorum dedi. Feriköy pazarının içindedir o. Şimdi pazar yok da. Ondan sonra biz kapıdan içeri girdik ama çok ilerlememiştik. Hemen bekçisi vardı. Kim arıyorsunuz, ne arıyorsunuz dedi. Biz de şaşırdık böyle, korktuk mu diyeyim artık bilemeyeceğim. Hemen çıktık geriye, sonra da kapısını kapattılar. Görmedim yani içerisini, hiç görmedim. Merak da etmedim daha doğrusu. Hiç merak da etmedim görmek için ama derler çok temiz, çok bakımlı diye söylerler yani. Hiç görmedim. Şimdi biz Fatih'ten mesela teyzeme geldiğim zaman oturmaya Şehzadebaşı'na eskiden orada çok fazla hatırlamıyorum ama Şehzadebaşı'nda sinema olduğunu biliyorum. Sinemaya gittiğimizi de biliyorum. Mesela Türk filmleri oynadığı zaman o kaç senesi diyeyim, mesela 60 küsürler diyeyim. Çünkü ben 68'de evlendiğime göre 60'lar olması lazım. Şehzadebaşı'nda Süleymaniye Camisi'ne giderdik Şehzadebaşı'na. Eşimle evlendikten sonra. Çünkü ben şeyde oturuyorum, Feriköy tarafında oturuyorum. Ondan sonra işte Şehzadebaşı'na ama yani daha önce şöyle Süleymaniye'ye camiye gelmişiz mesela yahut Beyazıt'a kitap satıyorlar yerde, ucuz kitap satıyorlar, ikinci el okunmuş kitap satıyorlar. Pazar günü orada bir şey pazarı derlerdi mesela, ucuz satılan şey, eski eşyalar satılıyor. Pazar günü oraya gelirdik, biz kitap almaya gelirdik. Kitap alırdık ama şöyle şeyler vardı, minibüsler vardı. Yakın zamana kadar bayağı minibüsler vardı. Minibüsler o şimdi Kalenderhane Camisi'nin yanında şey var, yurt var, kız yurdu var. O zaman o var mıydı, yok muydu bilemeyeceğim ama oradan şeyler kalkardı. Ben Merter'de oturuyordum o zaman. Minibüsler kalkardı. Topkapı'ya diyerekten. Topkapı bazısının son durağıydı. Bazısı oradan daha öteye giderdi. Ateşliola'ya mı ne gidiyordu o zaman. Şeyin önünden geçtiğimi çok hatırlamıyorum. Helvacı Yakup Efendi'nin önünden geçtiğimi hatırlamıyorum. Belki de geçiyorduk, ben hatırlamıyorum. Ondan sonra 2005 senesinde biz eşimle hacca gittik. Haçtan sonra biz Ocak'ta gittik hacca. Ocak'ta yangın çıkmış şeyde, türbede. Ondan sonra yani haberimiz olmadı. Çünkü Süleymaniye Camii'ye gidiyorduk. Oradan da dönüyorduk Süleymaniye Camisi'nden.
bir gün Eylül'dü. Eşimin doğum günüydü. Hanım dedi, senden bugün türbeleri gezelim, evliyaları gezelim dedi. Tamam dedim. Eyüp Sultan'dan başladık. Sırayla işte Edirne Kapı'dan şeyler var, orada sahabeler var. Oraları ziyaret ettik. Onun elinde bir ufak kitap vardı. Okumuştum ben. Helvacı Yakup Efendi'ye ait. Çok ince bir parmak kalınlığı var, yoktu. Başkaları da vardı içinde. Dedim ben bu Helvacı Yakup'u biliyorum. Ama benim bildiğim Şehzadebaşı Camisi'nin içinde ağacın altındaydı. Benim bildiğim. Oraya gittik. Biz Şehzadebaşı Camisi'nde namaz kıldık. Çıkınca dedim, baktım oradaki yanımda namaz kılan hanıma sordum. Dedi ağacın altında. Ağacın altına gelince baktım, taş yok. Yani başında taş aradım ben. Kabir taşı aradım, yok. Bahçenin içinde bir sürü taş var. Ondan sonra eşim sordu oradan vazifelilerden birini. Helvacı Yakup Efendi'ye şimdiki olduğu yeri tarif ettiler. 80 darbesinden sonra kaldırdık demişler. Bu şimdiki yerinden kaldırdık demişler. Orasını tarif etmişler gelen insanlara. Zaten o zaman da kiraya vermişlermiş tekkeler kapandıktan sonra o evleri. Ama o zaman bakımlıymış, kiraya vermişler. 90'a kadar içinde kiracı oturmuş. 90'dan sonra üstü yıkılmaya başlayınca, akmaya başlayınca, çatısı akmaya başlayınca Diyanet yaptırmamış. İçinde oturan insanlar da çıkmak zorunda kalmışlar. Ondan sonra da tabii ne kadar sene sonra bilemeyeceğim, tinerciler gelip oturmaya başlamış. Zaten o çevreden yavaş yavaş taşınmış insanlar. Eski evler harap oldukça, şimdi sen burada kirada oturacaksın, masraf yapacaksan gidersin daha güzel bir yerde kirada oturursun. Zaten müsait olmuyor. Ahşap ev bir aileye göre yapılmış ev. Mesela eski ahşap evleri baktığı zaman insan alt katında mutfak var. Üst katında mesela kayınvalide oturur. Üst katında gelin oturur. Yahut alt katında gelin oturur. Üst katında kayınvalide oturur. Öyle olmayınca yavaş yavaş aile düzenleri değiştikçe insanlar da değişiyor. Ondan sonra bize bu şimdiki yerini tarif ettiler. Biz de eşimle geldik oraya. Süleymaniye'ye, camiye sonra gittik herhalde. Oradan sonra Beyazıt Camisi'ne gittik. Ama yani biz türbe deyince, düşününce evet türbe var. İçinde duruyor türbe. 4 tane de kabir var. Ama yangından sonra çöplük olmuş orası. Tamamen çöplük olmuş. Hani öyle azıcık vazıcık değil. O kadar çöplük olmuş. Yıkık kapısı. İttirdik kapısını. Eşim girdi. Ben korktum içeriye girmeye. Ondan sonra dua ettik, döndük, geldik. Ondan sonra ertesi günü zaten dükkanda çocuklar çalışıyordu. Eşim alüminyum doğramacı. Eşim giyindi, hazırlandı. Dedi ki hanım ben gideceğim oradaki türbenin çöplerini atacağım. Ya yapma dedim, etme. O kadar atılacak kadar çöp yok ki, bir kova çöp değil ki. Ya bir torba çöp değil ki, nasıl atacaksın? Dedi ben bir gideceğim bakacağım dedi. Tamam git dedim ben. Yani gitme desem zaten gidecek mesela, aklına koymuş. Çöpe atacaksın ama çöp senin atacağın kadar çöp değil. Yani o mesela diyeyim ki Ocak'ta yangın olmuş, Eylül'e gelmişiz. Ne olmuş? 9 ay geçmiş aradan. Herkes bir tane kağıt atsa dolmuş orası. Çöp dolmuş yani. Ondan sonra eşim ne bileyim Allah vazife vermiş demek ki. İşte her yere müracaat etti. Vakıflara gitti, müracaat etti. Eminönü Belediyesi'ne gitti, müracaat etti. Oradaki insanlar demişler ki burası tarih. Sen yani bir şey yapamazsın. O da mübarek diyor bu.
Çöp içinde diyor. Atacağım diyor. Yapma diyorsun, anlamıyor. Neyse Allah razı olsun. Eminönü Belediyesi yardım etti. O zaman dilekçe verdi her tarafa. Vakıflara dilekçe verdi. Vardır her tarafta dilekçeleri duruyordur. Ondan sonra Eminönü Belediyesi yardım etti. Çöpleri attık. Çöpleri attık. Çöpleri attıktan sonra insanın demek içine sevgi geliyor. Bir de vazife. Ya yap diyor Allah sana. Ondan sonra yavaş yavaş yardım etmeye başlayan insanlar oldu. İşte yavaş yavaş başladılar. Zaten hani elin alüminyoncu olduğu için dükkanda kamyon da var, şey de var, imkan da var. Yavaş yavaş ilk önce temizlendi. Temizlendi derken çöpleri atıldı, temizlendi, üstü akıyordu. Damına, çatısına böyle eternit diyorlar galiba. Onlardan şey koydular, uluklu şeyler koydular. Ondan sonra işte ellerinden geldiği kadar yavaş yavaş yapmaya başladılar. Biraz tedirgin, çekiniyoruz. Mesela şimdi herkesin adını söyleyince bilmiyorum nasıl olur, olmaz. Tabii elinden gelen insanlar, inanmış insanlar yardım ediyorlar. Yardım eden insanlar çok oldu. Çünkü insanın gücü o şeyde değil yani yapmak için. İlk önce çatısından akmayı durduruldu. Ondan sonra kapısı yapıldı. Ufak tefek oraları buraları yapıldı. Yanında kendi evi vardı. Haraptı ama vardı yani. Orası iki hatta 3 kattı şeysi. Türbenin yan tarafı, kalan tarafı. Ama üst katının merdivenleri falan çok haraptı. Yapılacak gibi değildi. 2 katı yapıldı bizim şeyimizde. Yan tarafta da kendi evinde de tinerciler vardı. Hatta bir gün o şeyleri falan tinerciler çalmışlardı. Testereydi, tüptü, bilmem neydi. Onları alamadılar tabii. Onlar kendilerine 3 kuruş, 5 kuruş. Sonra valla biz aradan bir sene mi geçti, ne kadar geçti bilmiyorum. Belediye yıktı yan tarafını. Tekrar yangın falan olur gibilerden. Sonra tinerciler de oradan gitti. Çocuk yani zaten ne bileyim 15-16 yaşlarındadır büyükleri belki bilemeyeceğim şimdi. Yavaş yavaş her hafta toplanan paraya göre mesela herkes 50 kuruş 1 lira para verirdi. Tahta alınırdı. Bugün neresi yapılacak? Bu yanda duvarı fena, o duvarı yapılacak, bu duvarı yapılacak. İlk önce alt kat tamir oldu. Yani oturacak gibi hale getirildi. Ondan sonra üst katın merdivenleri yapıldı. Ondan sonra insanlar evde kullanmadığı halılarını falan getirdiler. Üzerinde namaz kılmak için. Seccade getirdiler insanlar. Ondan sonra işte kazan aldık. Helvacıymış zaten. Babası sarayda helvacıymış. Helvacı Yakup Efendi'nin. Helvacı Yakup Efendi şimdi esas oranın şeyhi şeyde Antalya'nın şu anda hatırlayamayacağım şeylerde yazıyor. Orada tabela yaptı zaten eşim. Orada yazıyor. Oraya iltisap ediyor. O zaman Nakşibendi zannedersem ona damat oluyor sonra. Helvacı Yakup Efendi o şeyhe damat oluyor. Şeysi de İsmail Maşuki Hazretleri de kaynı oluyor. İsmail Maşuki Hazretlerini Kanuni Sultan Süleyman Bağdat seferine giderken şeyhten giderken de uğruyor, dönerken de uğruyor o dergaha. İstiyor, kendisini istiyor. O da diyor ki ben yaşlıyım, gelemem diyor. Ama şeyi al istersen diyor. İsmail Maşuki Hazretlerini gösteriyor, alıyor.
İsmail Maşuki Hazretleri de şeysini almamış. Diploma gibi. Şeyi de başka da söylerler. Şu anda hatırlayamayacağım. İstanbul'a geliyor. Eniştesinin yanına vaaz etmeye başlıyor. Vaaz etmeye başlarken şimdi üniversitede bir insan ilkokuldaki insana nasıl üniversite dersini anlatamazsa o da coşkuyla öyle vaaz ediyor insanlara. Vaaz ediyor ve Kemal Paşazade karşı çıkıyor. İsmail Maşuki Hazretlerine o zaman padişah diyor ki sen İstanbul'dan git. O da diyor ki İsmail Maşuki Hazretleri benim adımı zaten İsmail koydular diyor. Ben kurbanım diyor. Gitmem diyor. Ama şey gidiyor. Yakup Efendi İstanbul'dan gidiyor. İsmail Maşuki Hazretlerini de Sultanahmet'te 11 müridiyle beraber Kemal Paşazade fetva veriyor. O zaman işte şimdiki Diyanet İşleri Başkanı gibi Kemal Paşazade ve onları orada idam ediyorlar. İsmail Maşuki Hazretlerinin de başını mı gövdesini mi bilmiyorum denize atıyorlar. Benim kitaplarda okuduğum kadarıyla. Bir gün Kanlıca'da otururken Kanuni Sultan Süleyman onlar da zikir ederek şeye kadar geliyorlar. Kanlıca'yı geçiyorlar. Emirgan'ı geçiyorsun. Orada bir durak var. Tam durağın adını bilemeyeceğim şimdi. Oraya kadar hemen hemen geliyorlar. O zaman padişah Kanuni Sultan Süleyman pişman oluyor. Ama şimdi benim anladığım kadarıyla şöyle, yani insanların anlamadığı şekilde vaaz ediyor. Yani şimdi sen üniversite mezunusun, senin söylediğin her şeyi ben anlamam. Ben ilkokul mezunuyum. O şekilde insanlar anlamadığı için yanlış anlıyorlar, yanlış anlaşılıyor. Dil bozulacak gibi anlaşılıyor. O şekilde fetva veriliyor. Sonra Yakup Efendi'yi affediyor. Bu tekkeyi Kanuni Sultan Süleyman kendisi yaparak Yakup Efendi'ye veriyor. Yakup Efendi de dönüp geliyor İstanbul'a. Oraya tekkenin başına geçiyor, şeyh oluyor. Ondan sonra işte orada 5-6 sene yaşıyor. Ondan sonra sırayla oğlu da orada defnedilmiş. Kızı da var orada. Sırayla kitaplarda yazıyor. Mesela damadı geçiyor, o geçiyor, bu geçiyor. Sırayla tekkeler kapanana kadar. Yani benim öğrendiğim bu kadar. Biz de 2015 senesinde dedik ki onun şeysini devam ettirelim, helva geleneğini. Dediler burada helva yapmış, Şehzadebaşı Camii'nde dağıtmış dediler hep. Yani öyle şey oldu. Eşim de işte malzemeleri aldı. Herkes hala da öyle devam ediyor. Herkes yardım ediyor. Mesela siz 1 kilo irmik götürürsünüz, ben 1 kilo şeker götürürüm. Herkes getiriyor, yardım ediyor. Şeker getiremeyen kumbaraya gücü yettiği kadar 5 kuruş, 10 kuruş para atıyor. Ondan sonra helva devam ediyor yani. O 2015'ten bu zamana kadar. 2015'in valla Ekim olabilir veya Kasım olabilir bilmiyorum. Birazcık toparlandığı zaman, türbeyi birazcık toparlanır hale getirdiğimiz zaman helva yapmaya başladık 2015'te. İlk önceleri Cuma günü yapıyorduk. Şimdi Perşembe günü. 2005. 2005'ten helva yapmaya başladık. Benim eşim 2009'da vefat etti Aralık ayında. Ondan sonra helvayı artık Cenab-ı Allah nasip etti. İlk önce Güldane diye
şey vardı, hanım vardı. Şimdi de Hatice var, helvacımız. O yapıyor helvamızı, Allah razı olsun. Devam ediyoruz. Helva. Mesela tekkenin ilk zamanı benim kitaplarda, broşürlerde okuduğum kadarıyla bu tekkeyi tez olarak Bahat Aman üniversite tezi olarak kullanmış. Ben onun şeyden aldım. Süleymaniye Kütüphanesi'nden aldım yazılı olarak. Fotokopi çekip verdiler. Biraz işte anladığımız kadar orada var. Orada mesela çarşamba günleri o zaman da zikir olurmuş. Zikirlerin şeysini yazıyor mesela. İhlasına kadar okuyorlar. Hangi duaları okuyorlar, neler okuyorlar, nasıl yapıyorlar. Tekkenin ben eski halini görmedim. Yanmamış halini, tavanını falan görmedim. Yoktu çünkü. Çok güzel süslü tavanı varmış. Şeysi vardı. Ne derler? Kıble yeri vardı. Ondan sonra orada Allah yazıyordu. İşte bu yıkılırken onları muhafaza edelim dedik ama gücümüz yetmedi. Küpü vardı ondan kalma diyerekten. Tesbihi vardı. Mehmet tesbihini galiba saklıyor yine. Mehmet de var. Allah razı olsun. Mehmet bakıyor. Mehmet Şahin. Ondan sonra vallahi devam ettiriyoruz. Gücümüz yettiği kadar. Şimdi yapılsın inşallah. Yapılmış halinde görürsek ben mutlu olacağım. Yani bilemiyorum. İlk önce cuma yapıyorduk. Cuma çok kalabalık oldu. Eşim her gün dağıtırdı helvayı. Her gün giderdi o. Sabah 8'de 9'da orada olurdu. 3'e kadar orada dururdu. Ben de giderdim ara sıra. Ama Perşembe, Cuma ben de giderdim. Çünkü Cuma öğlene Cuma'ya gidecek diyerekten. İşte şimdi oranın kendimiz 5 kişiyiz hemen hemen. Hatice var. Selma var. 2 tane Ayşe Hanım var. Ben varım. Mehmet var. Her işiyle Mehmet uğraşıyor zaten. Allah razı olsun. O olmasa bilmiyorum. Biz yapamayız herhalde. Öyle düşünüyorum ben kendi açımdan. İşte devam ediyor. Ne kadara kadar nasibimiz var, ne kadar devam eder orasını bilemiyorum. Bilemiyorum ama helvaya herkes alıştı. Helvada herkesin şeysi var. Yani yardımı var. Yardımı var. Şimdi mesela helva yapıldığı zaman her gelene parasız, ücretsiz dağılıyor. Mesela ben evde helva yapıp dağıtmak istesem apartmanıma dağıtırım, birkaç komşuma dağıtırım. Camide yapmaya zaten gücüm yetmeyebilir. Ama orada götürdüğün 1 kilo şeker, 1 kilo irmik kazana giriyor. Bütün herkese dağılıyor. Yani ben 300, 400, 500 çıkıyor diye düşünüyorum yapılan helvaya göre. O kadar insana dağılıyor. Yani şöyle eşimin zamanında mesela derlerdi ki amca birkaç tane fazla ver. Biz hacca gidiyoruz. Orada dağıtalım. Amca birkaç tane fazla ver. Ben Amerika'ya oğlumu ziyarete gidiyorum. Orada dağıtalım derlerdi. Ben Umre'ye gittiğim zaman yanımdaki hanıma baktım, göğsünde Türk bayrağı var. Dedim nereden geliyorsun? O bana dedi ki Adapazarı'ndan geliyorum. Ben de dedim İstanbul'dan geldim Umre'ye gittiğim zaman. Dedim ben İstanbul'da işte böyle böyle helva yapıyoruz. Aa dedi biz senin helvanı yedik. Benim kızım Fatih'te üniversitede okuyor. Size uğruyor, bize helva getiriyor geldiği zaman dedi. O kadar böyle yani sevindim, mutlu oldum. Yani çok uzaklara gitmiş yani bak. Ama bu nasibi olanlara gidiyor. Mesela bazen
helva yaptığımız an oradan ziyarete gelmişti dışarıdan turistler. Veririz onlara. Derler kaç para? Yok para. Ondan sonra bazen alırlar, bazen almazlar. Parası yok diye çekinirler yani parasız dağıtıyoruz diyerekten. Ama nasibi olan herkes de yiyor. Kısmeti var. Tekkenin mimarisi, ben şimdi biz eşim başladığı zaman ben çok korktum şahsen. Hakikaten çok korktum. Çünkü dediler ki burası tarihi bina. Yapamazsın amca. Seni hapse atarlar. Biz hacca gittik. Ben 65 yaşındayım. Ama şeye girmedim daha. 65'i tamamlamadım. 60'ı geçiyor, 64'ü geçiyorum. Eşim de 65'i geçti. Bu saatten sonra hapse girilir mi? Ondan sonra dedim eşime resimlerini çek. Bak ne halde? Yani şurada şu vardı, burada bu vardı. Ne oldu? Siz yıktınız mı, ettiniz mi demesinler. Çünkü yıkılacak bir şey kalmamıştı zaten. Haraptı. Her şey haraptı. Eskilerini tabii sökemedik. Zaten sökseydik yapamazdık. Mesela eski yıkık duvarın üzerine yenisi tahtayı çiviliyorsun. Öyle yenisini monte ettiler. Merdivenleri yenilediler. Allah razı olsun. Herkes evde mesela kimisi yenisini alıp getirdi, kimisi eskisini getirdi. Halılar getirdiler. Her tarafa serildi. İnsanlar üst kata çıktılar, namaz kıldılar. Cuma günleri mesela erkekler de gelir ziyaret ederdi, camiden dönen erkekler. Ama sahir gün erkekleri içeri almazdı eşim. Kadınlar üst katta namaz kılarlardı. Türbenin içine girerlerdi, dua ederlerdi. Ta en son yıkılana kadar yani. İşte 2000 kaçta yıkıldı? 2018 mi, 2019 mu? Seçimden önce şey etti. Hatta seçimden önce başladı da çünkü bize burasını verdiler. Seçimden sonra yıkıldı, peyderpey yıkıldı çünkü. En sonunda türbeyi yıktılar. Ben görmedim yıkıldığını, Allah'tan görmedim yani. Çok üzülürdüm şahsen, çok üzülürdüm. İşte öyle şimdi yenisi yapılıyor, sevinçliyiz. Düşünüyoruz, ümitliyiz. Yeni halini görmek nasip etsin Cenab-ı Allah. Helvayı ilk önce yıkıktı. Orası mutfaktı galiba. Çünkü ocaklığı vardı. Ocak vardı. O tinerciler kaldığı zaman üst katın bir penceresi vardı. Pencereden içeriye girmişlerdi. Bir şeyler alıp götürmüşlerdi içeriden tinerciler. Ondan sonra o mutfak olan gibi olan yere eşim birkaç tane musluk falan yaptırdı, gider yaptırdı. Orada abdest alınıyordu, orada yapılıyordu. Ondan sonra çok buhar oldu, şey oldu, zor oldu orada. Bahçeye tekrar bir yer yaptılar helva yapmak için. Yazın bahçesinde yapıyorduk. Kış olduğu zaman da orada ufacık bir oda vardı. Orada yapıyorduk helvayı. İşte yıkılana kadar öyleydi yani. Sonra bahçelerine şeyler ektik. Ağaçlar ektik, çiçekler ektik. Yazın oturuyorduk gündüzleri helva yaptığımız zaman. Eşim öldükten sonra, eşim varken de haftada bir kere helva yapıyorduk. İlk önce cuma yapıyorduk, sonra perşembeye başladık. Cuma çok kalabalık oldu. Perşembe günleri helva yapıyorduk. Orada bahçede kahvaltı yapıyorduk. Gelenler de oturuyorlardı. Biz kendimiz de şey yapıyorduk. Şimdi de gene perşembe günü yapıyoruz. Üniversiteden bize bir yer verdiler. Allah razı olsun. Orada gene devam ettiriyoruz. Ama koronadan itibaren 15 günde bir yapıyoruz helvamızı gene. Devam ediyoruz. Bakalım. Üniversitede şöyle, bilmiyorum ben tam tekkeler yıkıldığı zaman oranın ne kadarmış yani şeysi. Ama şeyde yazdığı kadar, vakıflarda yazdığı kadar 3 parsel. Sadece bizim kaldığımız, bildiğimiz yer.
Bazı insanlar diyor ki buraları da tekkeye ait olması lazım diyor. Olabilir veya olmayabilir. Orada üniversitenin bölük bölük binalar var. O binanın alt katını verdiler bize. Bitişik. Türbenin yanında bir bina daha var. Onun yanına bitişik veya türbeye bitişik. Şimdi tam yapamayacağım, gözümün önüne getiremedim. Yanında kalaycı var. Kalaycı şu anda çalışmıyor zannedersem. İşte orada giriş katı bize verdiler. Tuvaleti var, bir odası var, mutfağı var. Orada helvamızı yapıyoruz. Allah razı olsun. Hatice diye arkadaşımız var. O geliyor, bize helvayı yapıyor. Mehmet kapları alıyor, yardımla kaplara boşaltıp dağıtıyoruz. Perşembe, cuma dağıtılıyor. Kalırsa eğer ki, dağıtmadan kalırsa arkaya camiye götürüyorlar. Cuma camide dağıtıyorlar, Kalenderhane Camisi'nde. Öyle. Ben cuma günleri gitmiyorum, perşembe günleri gidiyorum. Cuma günleri gitmiyorum ben. Ayşe Hanım gidiyor cuma günleri. Tekkenin içinde bir küp vardı tarihi kalıntı olarak. Bir de o kıbleyi belli eden yer vardı. Bir de mübareklerin üzerinde eski yeşil çuha diyorlarmış ona. Onlar vardı ama çok solmuştu, artık yeşil olduğu belli değildi. Onları kumaşçı satan yeri biliyormuş eşim. Mehmet'le beraber değiştirdiler onları. Ben çok korktum bana anlatırken. Şöyle korktum. Halbuki insanlar mevta ne kadar aşağıda kim bilir, değil mi? Ne kadar. İçimden ama söylemedim eşime. Üstünün şeylerini değiştirmişlerdi. Şimdi orasını yıktığı zaman attılar onları. Hemen Mehmet bilmedi onları etmeye. Yani bu kadar uzayacağını da bilmedik daha doğrusu. Bak, bir tanesini yaptı Mehmet. Çünkü öbür üçünü de yapması için tahta alıp bulması lazım, kumaş bulması lazım. Hatta boyamış galiba yeşile, değil mi? Öyle. Yani başka bir de tesbih vardı. Onu da epey bir zaman sonra eşimin sağlığında mı verdi Sevim Hanım, bilmiyorum. Sevim Hanım verdi galiba tesbihi. Başka da bir şey görmedik yani. Hiç şey yok mu? Ama tamir ederlerken aralardan ettiler. Çok böyle eski, geçen mi artık bilemeyeceğim böyle. Birkaç tane eski bozuk para çıktı, çivi çıktı filan. Onda mesela diyelim ki Tülay'a söylemiş, hatıra bana ver dedi şeyler. Ben çok hatırlamıyorum. Öyle olsa saklarım çünkü ben para saklıyorum. Olmadı. Başka bir şey hatırlamıyorum çıktığını yani. En son yıkıldıktan sonra ben oradan bir tane böyle aldım, evde duruyor. Yani kırıldı ya taşlar, oranın taşı olsun diyerekten, yerde kırılan taşı olsun diye. Kırdıklarını görseydim, bilmiyorum, sanki kırdırmazmışım gibi. Şimdi seçimden önce 2018 olması lazım veya 2019 ama bayağı bir gelip gitti vakıflardan. Yani hemen hemen bir sene araştırdılar orasını yani. İnanmıyordum ben yıkacaklarına. Hakikaten inanmıyordum. Gelip gitti hep mimarlar mesela. Diyelim ki senin gibi geldi, vazifeli geldi, hanım geldi. Ondan sonra teyze dedi, burasını yıkacağız, yeniden yapacağız. Burasını yıkacağız, yeniden yapacağız. Hiç inanmadım. Hakikaten içimden inanmak gelmedi. Çünkü daha önceden de söylüyorlardı. Şimdi biz orasını ilk böyle tamir ettiğimiz, yeni başladığımız zaman tamir etmeye, daha helvayı yeni yapmıştık herhalde. Orasını birçok böyle yani kendisi kullanmak istedi. Tekkenin etrafında İstanbul Üniversitesi var.
Şimdi İstanbul Üniversitesi ilk önce şey yoktu. O dişçilik fakültesi yoktu. 2-3 sene oldu tamire yapımı başlandı. İlk önce sorduk biz, burası ne oluyor, ne oluyor dedik. Dediler ki burası araba otopark olacak dediler. Allah Allah. Ne bileyim, yukarı mı çıkacak otopark, arabalar filan düşündük. Meğersem orası dişçilik fakültesi oldu. Mesela arkamızda şey var, hukuk var. 2 senelik olan hukuk varmış ama. Arka tarafımızda Kalenderhane Camisi var. Öbür tarafta yanında kız öğrenci yurdu var. Ondan sonra karşıda da üniversite var, sanat tarihi var. Ondan sonra bu hemen Beyazıt'a çıkan yolda da gene fakülteler var. Başka ne var? Süleymaniye Camisi var. Ondan sonra orada bir cami daha var, ufak cami. Ben onun adını bilmiyorum. Hemen Çeşme'nin arkasında. Orada var. Ondan sonra öbür taraftan Vefa'ya giderken arkada ta Osmanlı zamanından Maliye Bakanıymış Ahmet diye, orası da çok birçok şey var içinde, kabir var. Şimdi adını hatırlamıyorum. Başka söylüyorlar ama Ahmet de yani o var. Vefa Bozacısı var etrafında. Vefa Lisesi var biraz ötede. Ondan sonra şey var, kemerler var. Tarihi kemerler var. Başka ne var? Başka Kapalı Çarşı var. Kalaycı da çok eskiymiş oranın kalaycısı. Hatta onun yeri kendisininmiş galiba. Bayağı yaşlandı, kalaycının kendisi yaşlandı. Bir ara oğlu duruyordu orada. Ama oğlu kalaycı kadar sanki sabırlı değil de ondan şey yapamadı herhalde. Yani şimdi oraya ben bir kere gördüm. Büyük firmalar var. Çok büyük. Nasıl diyeyim sana? Şimdi adını bilemeyeceğim de büyük yemek üreten şeyler var. Lokanta demiyorlar da ne diyorlarsa oralara şimdi marka olan yerler var. Onlar yemeklerini muhakkak bakırda pişiriyorlarmış. Pilav olsun, et olsun muhakkak bakırda pişiriyorlarmış. Onların kazanları bizim helva kazanımız gibi. Ben gördüm kalaycıya getirirken. Şimdi babası kadar şey değil oğlu. Şimdi hayır şöyle. Şimdi eski insanlar çok para kazanmayı düşünmüyorlar. Dürüst olmayı düşünüyorlar. Dürüst yapacak, az para kazanacak, o parasının bereketi olacak. Öyle düşünüyorlar. Yani şey de öyle, kadın da öyle, erkek de öyle. Benim düşüncem yani. Oğlu çalıştıramıyor belki. Başka işi vardır, bilemeyeceğim. Şimdi çok görmüyoruz açılıp kapandığını. Çünkü adam yaşlandı, babası yapamıyor. O büyük firmalar, mesela büyük yemek firmaları oraya getiriyorlardı tencerelerini, tava bilmem ne neyse. Başında bekliyorlardı, arabayla getiriyorlardı. Kalaylattırıyorlardı, gene götürüyorlardı. Çünkü bir kere ben duymuştum. Karıştı birisinin şeysi veya karışmadı bilemeyeceğim yani. Tartışma çıkıyor o zaman. Sen şimdi tencereni bırakmışsın oraya, bakır tencereni. Diyorsun ki kalayla, tamam yarın gel al. Yarın geliyorsun bakıyorsun başkası almış götürmüş bu benim tencerem diye. Adam da seni tanımamış demek ki. Kağıt vermiyor, bir şey yapmıyor sana. Ne oluyor o zaman? Başında beklemen lazım. Mesela çoğu insan derdi, türbeye gelip giden insan, burada kalaycı varmış, bizim haberimiz yok. Kapalı olduğu saate rastlıyor belki. Bilmiyorum, şimdi çalışmıyor galiba, bilemiyorum çok da. Çünkü arka kapıdan girip çıkıyoruz ya, görmüyoruz. O ön tarafımızda kalıyor, türbe tarafında kalıyor. Daha çok orada üniversite olduğu için yiyecek yeri var. Yiyecek mesela. Diyelim ki arka tarafta poğaçacı var mesela. Bir kere görmüştüm ben, poğaçacı var. Börek satan yer var.
Zaten cumartesi, pazar oraları kapalı oluyor. Bilmiyorum, biz bir kere Yılmaz'dan gitmiştik. Çiçekleri sulamaya mı gittik, niye gittik bilmiyorum ama sessizdi, hiç kimsecikler yoktu. O caminin hemen böyle yanında mı, karşısında mı ne? 3 katlı şey vardır. Çorba, sandviç, öyle şeyler satar. Kızarmış patates falan satar. Kapalıydı orası. Dedim, Yılmaz niye kapalı? Dedi, öğrenci yok ki dedi. Kime satacak adam dedi. Onun için kapalı dedi. Yani pazar günü kapalı oluyor. Cumartesi, pazar kapalı oluyor. Oraları sessiz oluyor zaten. Esnaf da kapalı oluyor. Cumartesi, pazar. Çarşı kapalı. Çarşı kapalı yani. Şimdi helvayı şöyle biz hep, bilmiyorum şu anda da ben çok Mehmet'e sormadım ama 20 kilo irmik yok. 20 kilo şeker mi? Annem belki daha iyi bilir. 20 kilo irmik, 20 kilo irmik diyelim, 30 kilo şeker. Mesela şu anda bazen o öyle olmuyor. Daha az da olabiliyor, daha çok da olabiliyor bazen. 5 kilo yağ, 1,5-2 kilo, 1 kilo ceviz, ondan sonra işte biraz tarçın, o kadar malzeme kullanılıyor. İşte 3-4 pakette şey alıyor Mehmet, içine kap koyacak. Alıştırdık herkesi. Kaşık da istiyor insanlar yemek için. Bazen yolda giderken yiyecek. Bazen evine götürüyor. Onlar kaşık istemiyor. Mesela diyelim ki eve götürecek. Bir tane helva evdeki insana yetmiyor olabiliyor. 2 tane alıyor, 3 tane alıyor. Ona göre veriyoruz. Zaten bir Perşembe, Cuma dağıtılıyor. Kalanı kalıyor. Bir şey olmuyor. Camiye götürüp dağıtıyor Mehmet. Dağıtıyor yani. Öyle helva işte artık alışıldı o kadar. Yani o malzeme, helvanın büyük tenceresi var. İlk başta aldığımız büyük tenceresi var. Büyük bir tane şerbet kazanı var. Kaynatacak şerbet kazanı var. Ondan sonra işte ona göre kullanılacak malzemeler var. Büyük tahta kaşığı var mesela karıştıracak. Ben kendim helva yapıldıktan sonra bir parça karıştırırım bazen ama benim gücüm yetmez yani. Helva yapayım desem ben yapamam. Ama Hatice Hanım yapıyor. Bazen o olmadığı zaman Mehmet de yapabiliyor ama Mehmet yapmıyor yani, karışmıyor ama malzemelerini Mehmet alabiliyor. Bazen çuvalla alıyoruz. Para eğer ki elimize o kadar para geçerse, bazen de insanların getirdikleri oluyor. İnsanların getirdikleri azsa, para varsa parayla alıyoruz. Tüp alıyoruz. Tüp lazım. Aygaz tüpü. Su lazım. Su alınıyor. Damacana su alınıyor. O kadar, başka ben bilmiyorum yani. Senede bir kere de aşure zamanı aşure yapıyoruz biz. Bir kere de aşure yapıyoruz. Aşure dağıtıyoruz. Bilmiyorum, onu kendimizden helvacı Yakup Efendi de yapıyor muydu aşure? Belki o da yapıyordur. Çok benim bilgim yok yani ona. Ama biz yapıyoruz. Herkes seviniyor, severek diyor insanlar. Hele mesela bilen öğrenciler hoşuna gidiyor, iyi oluyor onlara. Belki üniversitede yapıyordur helva yahut aşure, bilemeyeceğim yani. Hiç sormadım kimseye. Vallahi şimdi ben ne hissediyorum dersen, ben sanki orada doğmuşum, büyümüşüm. Oradaki insanları da kardeşim, ablam, mesela ben onlardan büyük olduğum için hep ben onların büyüğü ablaymışım gibi zaman zaman kendimi öyle zannediyorum. Alıştım yani. Şimdi eskiden eşimin zamanında eşim her gün giderdi, ben her gün gitmezdim. Ama şimdi eğer ki 15'te bir helva yapıyoruz, bugün helva varsa ben evde oturamıyorum. Muhakkak sanki mübarek, niye gelmiyorsun, evde boş oturuyorsun der gibi geliyor bana. İlle de gitmek istiyorum. Bazen hakikaten
Böyle gelecek halim olmuyor, hasta oluyorum. Tramvayla geliyorum şu anda. Tramvayda yahut otobüste ay gitmeyeyim ya, hiç halim kalmadı. Ben eve döneyim yoldan. Ama oraya geldiğim zaman hepimiz birbirimizi görüyoruz. Kardeş gibi olduk, akraba gibi olduk. Rahatlayıp da gidiyoruz eve. Hepimiz için öyle. Öyle söyleniyor yani. Ben kendim öyle hissediyorum zaten. Artık orasına biz alıştık. Mesela İstanbul'da en kıymetli yer benim bildiğim Eyüp Sultan Hazretleri'dir. Ama ben bir kere Eyüp Sultan'a gittim, artık gitmiyorum demez benim tanıdığım insanlar. Eyüp Sultan'a gidiyorum dersen yanındaki komşuna, aa der, ben de geleyim, ben de geleyim der hemen, eğer gelebiliyorsa. Ya bugün gitmesen de yarın gitsen olmaz mı? Ben de gelmek istiyorum, çoktan gitmedim der mesela Eyüp Sultan Hazretlerini. Gerçi zaten İstanbul, Allah çok şükür, evliya dolu her tarafı, her köşesinde. Muhakkak büyük olmaz ama mesela bak, ben hiç unutmam, Zuhurat Baba'ya gitmişimdir. Bakırköy'de Zuhurat Baba vardır. Şimdi de öyle mi bilmiyorum. Üniversite imtihanı zamanı bütün öğrenciler gelir. Öğrenci gelmese annesi gelir dua etmek için. Ve oradan da boş dönmezsin. Hiç boş dönmezsin. Bizim buraya gelen giden insanlar da söylerler. Bak teyze, olmayacak işim vardı, oldu derler. Şimdi sen eğer ki inanarak canı gönülden dua edersen muhakkak olur. Allah senin duanı boş çevirmez. Yani ben hem öyle hissediyorum hem öyle biliyorum yani. Öyle biliyorum. İnsanlara da söylerim ben, gelen mesela bana soran insanlara, candan yuvaktan dua et. Mesela üst katı varken, eşim sağken eşim söylerdi, çık yukarıya, dua et ama aşağıdaki konuşmaları kulağın tıka derdi. Kulağın tıka, duyma. Duyma derdi. Konuşmadan olmuyor ki. Herkes birbirimize soruyoruz. Nereden geldin? En azından nereden geldin, kimsin, nesin diye soruyoruz. Yukarıya ses gidiyor. Kulağı duyan insan duyuyor. Ama sen onu namaz kılarken, dua ederken kendini oraya vermezsen duymazsın. O zaman da dersin ki ben dua ettim, olmadı dersin. Çünkü sen candan yürekten dua etmemişsin. Yani benim düşüncem bu. Kimler geliyor? Şimdi oranın esnafı bu kadar senedir öğrendi. O günü helva yapılacağını da biliyor. Helvanın az çok kaçta yapılıp dağıtılacağını da biliyor. Bazen eğer ki biz helvayı biraz geç kalır da geç yaparsak, yarım saat önce gelmeye başlıyorlar. Helva olmadı mı diye. Uzaktan gelen insan gelirse diyor ki benim bekleyecek halim yok diyor ya. Olduysa ver bir parçacık, ben gideceğim, bir daha uğrayamam diyor. Şimdi bak bu kadar sene olmuş. Bu kadar sene olmuş derken bir zaman şey olmuş. Yani faal olsa da helva olmamış. Helva yapılmamış. Mübarek Bey kendi zamanında yapmış ama sonra orada oturan kiracılar böyle bir şey yapmamışlar. Şimdi herkes öğrendi. Herkes öğrendi. Ben eğer ki oradan 2 tane helva alıp götürdüysem, bir tanesini komşuma verdimse, komşum da öğreniyor. Bu ne? Niçin dağıtıyorsun? Nereden aldın? Kim yapıyor? Nasıl yapıyor? Hatta şeyde filan sordu mesela şimdi bu vazifeli çalışanlar. Teyze, nasıl yapıyorsunuz bunu? Ben de dedim ki, hepimiz söylüyoruz zaten çünkü bizim o kadar malzemeyi her hafta taşıyıp getirmeye şeyimiz yok. Hem gücümüz yok, hem o kadar imkanımız yok yani. Hatta onlar dediler, biz de alalım bir daha sefere helva malzemesini, bize de sevap olsun dediler. Öyle düşünerek şey yapıyorsun, kendini ona göre ayarlıyorsun. Diyorsun ki bu sefer 2 kilo şeker de ben alayım diyorsun. Benim de içinde katkım olsun diyorsun.
Yahut bu sefer tüpünü ben alayım diyorsun. Sen alıyorsun, gönlünden çıkmış. Yapıyorsun yani. Ama işte bilmiyorum, ben zaman zaman düşünürüm yani. Mübarek nasıl bu kadar zamandır gidiyor. Gidiyor yani. Gidiyor. Allah nasip ediyor. Gidiyor işte. Gidiyor. Ramazan oluyor, yapıyoruz. Mesela demiyoruz ki biz oruçluyuz, gitmeyelim. Halimiz yok. Gidip yapamıyoruz. Çağırıyor. Gel, helvanı yap, vazifeni yap. Öyle yani, öyle. Şu anda eskiden türbe varken öğrenciler de çok geliyordu. Şimdi camdan veriyoruz helvayı. Geliyorlardı, içeride namaz kılıyorlardı, dua ediyorlardı. Başında dua ediyorlardı, helva alıp gidiyorlardı. Mesela burada okuyor, diyelim Adapazarı'nda ailesi var. Cumartesi pazar evine gidiyor. Alıyordu, götürüyordu. 2 gün saklıyordu. Yahut cuma alıyor. Cumartesi okul yok. Gidecek, evine gidecek. Evine götürüyor. Yani diyorum ya bak, Amerika'ya giden insan oğlunu, kızını ziyaret etmeye giderken alıp götürdü. Umre'ye giden insan giderken alıp götürdü. Yani nerede kimin nasibi varsa o yiyor. Allah rahmet eylesin. Ben okumuştum kitapta. Gönenli Mehmet Efendi'nin şekerini yemeyen insan yokmuş. Cebinde şeker dağıtırmış Gönenli Mehmet Efendi. Ben de aldım hakikaten. Sohbetine gitmiştim, ben de almıştım Gönenli Mehmet Efendi şekerini. Cebinden şeker çıkarırdı, dağıtardı. Ama en çok da çocuklulara vermek isterdi. Artık ne hikmetse bilemem yani. Ben de almıştım. Vardı eline bir tane vururdu, yani sen alma çocuk alsın derdi. Hatta şimdi kabrinin başında da şeker duruyor. Oradan gittiğin zaman alabilirsin yani. Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerini.